Sei hato'o prontu ba hatán iha tribunál, bainhira Eugênio Sarmento hato'o keixa hasoru nia. Ligadu ho servisu ekipa Sekretaria Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana ka SEATOU nian, ne'ebé hapara atividade iha restaurante ida iha área Bidau, tanba tempu kalan perturba viziñu sira-nia deskansa, iha ne'ebé halibur malu no toka múzika ho volume maka'as. Ho nune'e sidadaun Eugênio Sarmento mós sei hatama keixa ba Ministériu Públiku hasoru SEATOU, tanba ekipa SEATOU nia atividade operasaun ne'e la iha notifikasaun. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana hateten, ekipa SEATOU halo servisu tuir lei, no apreensaun ne'ebé ekipa halo bazeia ba keixa husi komunidade sira, tanba ne'e nia prontu ba hatán iha tribunál, bainhira Eugênio Sarmento ho nia família ba hato'o keixa hasoru nia. Ha'u ekipa konjunta halo servisu. Kalan ha'u bá ho polísia. Eskuadra Nai Feto mak akompaña. SEATOU hodi halo, ho ekipa konjunta halo servisu. Ami mós la isin moras para kalan la toba para hein hadeer para bá soe ema nia sasán. Mas lei fó dalan ba ami halo servisu iha kalan, ami halo servisu para redús volume de konjuntu ne'e. Liafuan ida vandalizmu, bandidu, señór ne'e hasai ne'e. Ne'e problema señór ninian, ami halo ami-nia servisu. Ne'e, nia sente la kontente ho ami-nia servisu, señór ne'e bele lori ba Ministériu Públiku. Ha'u rona katak nia dehan nia sei ho nia família atu lori ba keixa, ami hein de'it, lori ba, ami bá hatán ami-nia sala. Karik sasán sira ne'ebé mak ami foti, agora daudaun importante ami iha Nuuk ona, ami lori ona ba Ministériu Públiku para atu presta deklarasaun para depois sasán sira-ne'e sei tau ba patrimóniu Estadu. Kuandu na'in la koopera halo didi'ak. Governante ne'e mós husu ba sidadaun sira atu labele halo barullu iha fatin sira ne'ebé apropriadu, nune'e labele perturba ema seluk nia deskansa. Ami halo servisu ne'e, ami la halo ba ami-nia an. Ami halo ba sidadaun hotu-hotu atu komprende katak kalan ne'e ema hotu-hotu presiza deskansa. Ita hakarak kontente, ita bá iha fatin ne'ebé mak apropriadu ona. Se hakarak halo ita-nia uma privadu sai ba bar, hemu ka, ou diskoteka, prepara kondisaun sira di'ak para barullu ne'e labele bá impaktu fali ba viziñu sira seluk. Atu nune'e, ita bele halo ita-nia kontente ka fatin sira-ne'e ho didi'ak. Tuir Dekretu-Lei númeru 3/2024, loron 17 fulan Janeiru, ne'ebé altera rejime ijiene no orden públika, regra sira kona-ba barullu klaru katak oras silénsiu bandu atu halo barullu ne'ebé perturba orden públiku entre tuku 9 kalan no tuku 6 dadeer. Exesaun ba eventu sira ho lisensa espesiál ne'ebé fó sai husi autoridade munisipál de'it mak bele akontese durante oras sira-ne'e. Juliana Maria, Adérito Ximenes, GMN.